higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, os mo ng liwanag sa
atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano. Magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Albay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good
Magandang umaga po. Bosmar Borser, belated happy birthday tabi. Pasensya na ha. Day inabot kang sa kuyang schedule. Nasa bulod kaya kita nagbayo-bo kang kamuti. Ma'am Elena Valenzuela, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kitanin Friday, Biyernes. Uy, first Friday palang tabi ngunyang Busmar. GR, first Friday. Pitsados na kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2024. Sabayan po nindon sa idong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Tabiyernes ngunyan. Laylo ay na kita. Puro pa relax lamang. Biyernes man. Mag-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pon palibot, siyempre, so mga nagkakalap po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. August 2. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, alam na. Yan, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawan topi. Ang sakuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Amen. Salamat Lord. Amen. Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni... Hindi man ako gwapo. Si Simon nagtaram na gwapo ka. Si Mr. Hulbutana tabi ni... Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Anuman po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi po, permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Serbisyo Asin Reparo. Good morning tabi, first Friday ngunyan. Pag primerong Biyernes kang bulan, dakol po dyan na mga nagsisirimba dyan sa San Vicente, ano. Baka makalingaw ka mo, ano. First Friday po ngunyan. Kay Idol Papa Dan Rosales, good morning. Dyan sa relocation site, dyan sa Barangay San Vicente. Kumusta tabi ka mo? Anan mga riparo tangon niya na Biyernes, paloy luwayan ta sa nainita. Sutawad igwaki power interruption. Anong power interruption? Water interruption.
So NGCP tabi busmar sa aga. Igwaman ki power interruption. Sa aga na tabi ini alas 6 nin aga sundo alas 12 nin hapon. So mga naka-connector dyan sa Tabaco Substation and Malinaw Substation. Sa aga na iyan. So tawad igwaman ki water interruption sa Agosto 6 pa. So panggirang barko kang Republic of Korea nagduong kasud matabi busmar dyan sa Pierre Tabaco para po ini sa humanitarian mission. Ano daw kung may darang kulambutan lang? Busmar. Ano daw kung may darang kulambutan ining mga Koreano? Gari makulambutan na ngunya. Si Boss Eric Bunto nagpost na igwana ngayon available na ang parikpikang kulambutan. Masiramon bagayan sa pinakulaw na kalunggay. Ano daw kung may mga dara ining kulambutan ining mga Koreanong ini? No. Nailing mo tabi tupi. Tayaon ka baga dyan sa may pier. Dyan ka baga sa may sa San Roque. Nagduong baga kasudma. Maorag idol pulutan ng kulambutan. Available na dadaman kara pading Jobunto. Kuha na naman, season na naman kang kulambutan. Oy, so Coron Festival tabi kang munisipyo kang Tiwi Albay. Arangkada na. Ang tema ngunyan kang Coron Festival. Selebrasyon kang kauswagan, debosyon, asin kulturang tiwinhon. Yan ang tema ngunyan kang Coron Festival. Si Vice Governor Ate Glenda Ongbonggao na babahala na inita. Surunod-sunod bagatabi busmar atopi ang mga insidente na didisgrasya sa mga railroads. Lingakan sa nakaaging aldaw, may naligis baga, naputol subitis, may binanggang ban. Ano pa? Surunod-sunod. Hiling mo na yan. Nahiling ko tabi pig agdangani ako ni Wad Mayben. Muya manggayod makatana kang kulambuta. Anong kulambutan ito? Baka iba man na kulambutan ang gusto ni Wad Mayben. So mga soldados kang Korea, may daradara databing kulambutan. So mga soldados kang Korea. Day pati ako nakaduma. Taday man kaya ako imbitado. Pag day ako imbitado, nga tatamag dyan ako. Baka ngaya pag duman mo bagaday ka man imbitado, taraman ka, huyo. Bako nasupgan ka. Oy, mga tugang mga empleyado po kang gobyerno, Ma'am Ninya Yao, gari may maray na bareta di. Duman po sa press briefing kang Department of Budget and Management. So, primerong trans po kang salary increase for government workers. So, naunambitan baga ini duman sa SONA ni Presidente BBM. I-implement na databi ngunya na taon retroactive.
Yo, retroactive. Starting po ngunya na taon 2024, magkakaigwada tabi ki executive order will be issued to detail for trans salary increase pon ngunya na 2024, 2025, 2026 and 2027. Igwa man po ki mariresibi annual ang mga government workers nin 7K medical allowance mapon ini next year 2025. Mabuhay po ang mga empleyado kang gobyerno. Igwa na kamo ki matatanggap na 7,000 medical allowance annually. Pare kini magtrabaho naman sa gobyerno. Yeah. Ano daw tabi Busmar kung matrabaho naman kita sa gobyerno? Agari matanglayo na ang pribado. Yan tabi mga tugangan mga reparon tango niya na biyernes. Luway sa na kita. Yo. Nailuwayon ta sa na ini. Ta biyernes man ngunyan, first Friday. Di mamibi lamang kita. Bata ngo niya na bulan sabi kang pag-asa mga 2 to 3 bagyo ang posibleng maglaog sa Philippine Area of Responsibility tabi boss Bob. Kaya ingat-ingat po kita pero pag-arog kening medyo may habagat kaya lang puminundo sa habagat ngunya na di. Pag-arog kening may habagat salbado kita digdi sa Bicol area. Yo, pero kung medyo mapundo ang habagat. Nako, may problema kita. Ma'am Minda Borromeo, good morning po. Si Madam Minda, good morning. Sige tabi mga tugang alas 7:20 na. Ang satuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tamo na ang satuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Mga tugang salamat po sa MBY Dormitory. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindanao. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na po yan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu, ingat tabi permi. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. Si City Councilor Riner Bursican Syudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre mga tugang yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan niyan sa Barangay Poblasyon o kaya Barangay Tinapi Poblasyon Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto ha, bako sa waiting. Bako sa waiting tapos pula puti. Sa loto ka mo magtaya, tanganing may chance lamang maging milyonaryo. Yo. Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Gagos kami si Dahil kita magamit kibang background na ta, permi kitang nakukosyon. Permi kitang nakaka-copyright. Kaya puro sa nabikol tabi tupi. Ang sa tuyang gagamito. Yan. Alas 7:22 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oy, sa mga nakantabay sa tuya, paki-share na lang kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man po kang iba.
Ibaad na Aramon ta daw mo nan magiging kamugtakan kang panahon ta weekend. First Friday ngunyan. talagang matapat So, aramon tamon natabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan panahon, Ma'am Belina Bersilia Dadoy, watching from Quezon City. Ingat po kamo dyan. na makamtan ko na. Sige, kwento mo natabi ang linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Ngayong araw, makakaranas ng maulap ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa lalawigan ng Palawan. Kasama na rin po ang Western Visayas, Negros Island Region at Zamboanga Peninsula. Paalala sa mga kababayan po natin, sa mga nabanggit na lugar, mag-ingat po tayo dahil posible po magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa dulot ng mga pag-ulan. Samantala, ang lalabing pong bahagi po ng ating bansa, kasama po ang Metro Manila, ay magiging maliwanag sa panahon ngayong araw, kung saan bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin po ng mga isolated na pag-ulan o mga biglaang buhos na ulan. Kasalukuyan po itong mahinang southwest monsoon o habagat ay naapektuhan itong kanlurang bahagi po ng Visayas at ng Mindanao. Bukas patuloy pa rin ang epekto ng mahinang habagat doon pa rin po sa kanlurang bahagi po ng Visayas at ng Mindanao. Kaya araw ng Sabado ay asahan o magiging maganda at maaliwalas ang panahon ang buong bansa kung saan ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may mga tsansa pa rin po ng mga pulong-pulong pag-ulan o isolated na mga pag-ulan. Ngayon o bukas ay wala po tayo inaasang mabubuong LPA o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang araw po sisikat mamaya pong 5:14 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:25 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po, si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Huwag ka mo Serbisyo Asin Reparo. Okay. Salamat tabi Pag-asa. Medyo okay ang sa tuyang panahon. Pero may mga paguran-uran da pasiguro na sa nakita, no? May maluyan ng habagat. Gayon ang habagat, pag may habagat, medyo ang Bicol, salbado permi. Yo. Bata may mga aktibidades dyan sa TV Albay, sa Coron Festival. Sige. Alas 7:26 na tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. Mabreak mo na kita ha sa pagbabalik tatabi mga tugang pag-urulayan tayong manungod sa Coron Festival dyan po sa Banwan Kantiwi. Tapos yung mga advisory kang NGCP, so Tabaco Water District, aning preparado po kita ha. Dipisil pag daing tubig. Kagarasod na tubig. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial tabi muna kita. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Limboksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita mga tugang mga kabayan, alas 7:31 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinano. Madali sana yan tabi tupi makuha dyan sa pagitan niyan kan UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Ang oras na yan asin ng programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay. Siyempre yaon man po dyan si City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Okay. Mga tugang, balik po ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pongal daw kita nin Biyernes, Friday. Oy, first Friday po ngunyan. Kang bulan na Agosto taon 2024 ha. Petsa dos na kita ngunyan. Matawo ngunyan dyan, may nagdakulan nagsisirimba dyan sa San Vicente. Yo. Sige tabi papadan pa shoutout da tabi ki Pading Art Blanquisco Jr. Hain si Arturo. Paparasain si Arturo. Ano ya ondig di sa Bicol tabi papada. Hain daw naman ang lalaknit na iyan. Si Arturo Blanquisco Jr.
ang lalaking dakol ang tato. Sabi ni Topi, mga maray mandaa na papadaan, mga maray manda so mga soldados kang Korea, tanahiling da ni Topi, gari da nga ni, tigagda nga ni da siya, tigagda niya si Wad Mayben. Nagduman man si Wad Mayben. Ay nagduman man si Wad Mayben, tabanal ito. Nagsimba. Di maray. Nakakaisip lamang na magsurusimba yan na babaknit na yan. Apoton mo dyan kung ano ang pigpangadji niya. Pauli na si Arturo Blanquisco Jr. Pauli, sige, pa Bicol. Pauli sa Manila o Bicol. Hapoton mo tabi Topi si Wad Mayben kung ano ang pigpangadji niya. First Friday bagangon niyan, di nagsimba o para simbahon pa lang si Wad Mayben na di. Sige. Kasud pauli da si Arturo Blanquisco Jr. sa Bicol. Tadakol ang tato ni Junior. Matatoon. So panggirang barko kang Korea, nagdoong kasud tabi busmar dyan sa pier. Kan tabako. Kaya pigapot ko kuta si Topi yaon duman si Topi, yaon man sa naduman sa food park kang San Roque, may pwesto duman si Topi. Haranihon man sa na, nahiling mo yako sa barko. Ano yako, nahiling mo sa mga soldados kang Korea? May dara lamang na kulambutan. Nahiling mo na ni si Topi. Makaon ngayang kulambutan. Si Wad Mayben. Ara mo natabi Topi sa pigbabakalan kang kulambutan dyan sa San Roque. Dyan ka kay Pading Jose Bunto. Dyan sa Juliet Peace Dealer. Dyan sa nanharanisan dyan sa may food park. Ang harong. May nag-aarabot dyan na kulambutan. So parikpik. Okay na ito. Pahiton mo ito sa kalunggay. Tapos girisan mo kipaingurag na lada. Gataan mo. Inay. Sus Maria Josep talaga. Malilingawan mo na naman ang diet. Tiyuon mo si Pading Usibunto. Tiyuon mo pala no. Diyan nagbabagsak dyan sa mga sira, mga kulambutan, kulambutan, pugita. Igwa dyan. Mapasyar nga ni ako dyan. Dahil na ako nakakatana, aloy-aloy na, dahil na ako nakakatana na kulambutan naman. Gusto ko magulay, ibangot ko lamang tabi. Pag-uli ni Madam Maylene, gulayan ko ni Kitingkay, ang bangot kulambutan. Jesus Maria. Marian ta healthy, bako so mga nakaka-high blood, tang kulambutan baga. Bako man yan karne. Seafoods baga nga ya. Igwa po ki humanitarian mission ang barko tabi kang Korea. So mga soldados kang Korea. Saron simana yan matinirdigdi po sa may parteng Legazpi. Kasudma nagdoong dyan sa pier. Pigsarabat maninikan mga opisyalis kang syudad. Si Pading Riner ngani, si City Councilor Riner Bursi nagpakudak duman sa soldados na babae. Ako gari ako nakaakboy katabi wad. Gari ako nakaakboy ka. Mga gwapo da so mga
Boring kantada. Gwapo da sa mga soldados kang Korea. Nagduman ka. Nagduman ka kuta. Katana ka kutang kulambutan duman sa pier kan tabako. O takasudma, nagduong duman sa barko. Sabi nito, Pi, dakol databi GR na mga gwapo duman. So mga soldados kang Korea. Dakol da ang gwapo, kundi mas gwapo si Arturo Blanquisco Jr. No. Mas gwapo si Arturo Blanquisco Jr. duman. Sa tato pa sana, dahil nakamu kay Arturo Blanquisco Jr. Iyo. Sana pag-uli ni Madam Maylin, ni gwapa ki kulambutan. Season man po yan. Garingon niya na magpapasko. Gari po na puon niya na bulan kang Agosto. Sundo siguro Disyembre. Season kang kulambutan. Ano ang sa English? Cuttlefish. Yo. Tapos, so, octopus. Basta sunudan pirmi yan. Pagtapos kang cuttlefish, octopus naman. Yun yan. Masira mo niyan. So, tig-export bagatabi yan dyan, madam, sa pig-export yan. Halilig sa Pilipinas. Pasiring dyan sa Japan. Yan na kulambutan na yan. Yug-yugon mo na. Halilig di sa Pilipinas. Tigdadara dyan sa Japan. Tapos, si Pading Jose Bunto, si Pading Joe, so produkto niya, pig-export niya, pasiring dyan sa Japan. Ngunyan, may nabakal si Pading Joe Bunto, nahali na sa Japan na produkto, ito pala, ang produktong ito, hali sa iya. Iyogon mo yan. Nakabakal si Pading Joe Bunto, patanaon ta ka ngayon padikan so, produkto ko, nahali digdi sa Pilipinas, dinara sa Japan. Ibinalik sa Pilipinas, nakabagal si Pading Joe Bunto. Uni ngayon ang tigigibukan sa kuyang produkto na tigi-export ko, pasiring sa Japan. So, gari linumpia, ginibong lumpia. So, cuttlefish, ining kulambutan, ginibong lumpia, pipatan na ako, masiramon niya pa di. Kami nga ni, pag nagkakatiripon kami dyan sa San Roque, maray pa ngaya gumibo ka ngaya dyan ki adobong kulambutan. Isusperti uno ng tupi. Nagurarampangan kami kayan dyan. Sige na ngaya luto na adobong kulambutan. O kung bako, si Madinglit na Bunto, minagibo ki lumpia. Pipagiling iya na kulambutan, igibong lumpia masiramon. Yugon mo yan. Sabi ni Boring Kantada, haralaba pa ngaya ito. Ari na nga haralaba? Sukulambutan? Nahiling mo na iyan. Haralaba da sukulambutan. Aputon ta daw si Topi. Aralaba. Tayo nakahiling kasudma. So mga soldados kang Korea, nagduong dyan sa pier kang tabako. Putunta daw si Topi kung haralaba da sukulambutan na dara. Yo. Okay, sige. Oy, sa aga ha. Igwa po kay scheduled power interruption. So mga nakakonektar tabi dyan sa favorite da ni Madam Maylin sa octopus. Igwa tabi, igwa pa kaya na octopus. Igwa pa kaan. Garingon yan, off-season na kang octopus. So cuttlefish na ngunyan. Yo. Daman kara Pading Joe Bunto, tigbabakal iyan tabi, madam. May pigbabagsakan kan digdi. At ano pa yan? Mga preskuhon pa.
Siyempre, pag halidigdi, export pa siring dyan sa Japan. Yugo-yugon mo, may biyahe pa. So, igwatabi ki power interruption ng NGCP. So, mga nagkakonektar na tabi dyan sa Tabaco Substation, tapos Malinaw Substation. Ang Malinaw Substation na nagkakonektar dyan, Tiwi, Malinaw, tapos may parting Tabaco. Ang Tabaco, gabos ng Tabaco yan, and mga pagtaraning pang munisipyo. Hanggang garian sa malilipot, ano? So, nakakonektar dyan sa substation kang Tabaco. May power interruption po, anom na oras. Marita, anom na oras na. Sabi kang iba, gibuha na daw ngayon indon 12 oras. Suguyugon mo yan. Sanay na baga ngaya kaming 12 oras birmi ka mo nagba-brown out. Termi man sana ngaya nagbaboro brown out. Gibuha na nindon 12 oras. Di August 3 sa aga tabi mga tugang alas 6 nin aga sundo alas 12 nin udto. Ang da kuryente. Ang rason, alam na. Para mga rason, tayo baga nagbaboroot. At akong tangya pagbutan nindo ngaya kami. Sige. So Tabaco Water District man igwaman ki water service interruption sa maabot pining August 6 alauna nin hapon sundo po alas 4 rin maagahon sa August 7. Pitcha size, anong pitcha size? Martes next week. Tapos hanggang 4 a.m. na Pitcha City. Ma'am Ana Kalisin Canyon. Good morning, Tabi. Yan Tabi ang mga advisory. Nganing makapag-preparar kita, makapagtipon kita kitubig, tapos maka-charge kita. Maka-charge kita. Importante yun bagangon niya ng gadget. May pangmuda lamang sa aliko. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maray ngaya kay ni magkuro concert ka naman ngaya. Digdi mo nakita arangkada na po ngunyan ang Coron Festival dyan sa Banwaan Kantiwi. Ang ngunya na taon, ang selebrasyon po kang Coron Festival, may temang selebrasyon kang kauswagan, debosyon, asin kulturang tiwinhon. Yan tabi ang podkeni, ang tema ngunyan kang Banwaan Kantiwi. Para po sa Saindang Coron Festival. Puon kang pitsa 1, sundo pitsa 4, igwa po sindaki disenyo ceramika. Diyan po yan sa Ayala Mall, Legazpi City. Kang Department of Trade and Industry. Ngunya na pitsa 2, mga tugang Biyernes, opening mass alas 7. Kasubago, nagpuna. Opening mass, diyan po yan sa Old Ceramic Building. Susundan po yan kang Agri-Fair Booth. Na madurar po yan sundo Agosto 11. Madyan daw kita, tamayling damang kita ki mga gulayon. Baka makabakal kita kitingkay. Pag alas 8 nin aga ngunya na Biyernes, igwa po ki pinaka-contest. Pinaka-contest, diyan po yan sa Old Ceramic Building. Diyan sa nasa gilid kang munisipyo. So Old Ceramic Building diyan. And pagka aga ngunya na aga man, ay gwapo ki parada and drum and lyre core competition. Pagkaaga, secondary category. Alas 8 yan mapuon. Nagpupuon na siguro. So parada. So, elementary category tabi mga tugang atya na hapon. Atya na hapon. Tapos, igwa po ki Governor's Night, Opening Night, and Fireworks Display. Diyan po yan sa Municipal Terrace, alas 7 nin Banggi. Ngunyan tabi yan na Biyernes. Yan tabi ang mga ganap.
ganap ngunyan tabing aldaw nin Biyernes dyan po sa Coron Festival. O isabay ta na ini August 3, Sabado. Igwa po ki First Aid and Fire Olympic. Alas 8 tabi dyan po sa Old Ceramic Building. Igwa man po ki Chess Tournament. O dyan po yan sa Tiwi Gymnasium. And pagkabanggi tabi mga tugang, iyo po ang mutya ng Coron Talent Night and Swimsuit Competition. Perte! Alas 7 po ninbanggi sa Municipal Terrace. Yo? So, susundan iyan kang Youth Camp and Coastal Cleanup. Alas 5 nin hapon, dyan po yan sa Baybay, Bulo, Coastal Area. O yan mga ganap sa Saaga, sa Sabado. Sa Domingo, sabay tanan ng Domingo, igwa ki Youth Camp, Coastal Cleanup, o Sabado, Domingo, dyan iyan sa Baybay, Old Coastal, o kaya Coastal Area, dyan sa Tiwi. Alas 5 din aga sa Domingo, igwa po ki Coron Pan Bike. Coron Pan Bike, dyan sa Municipal Terrace. Second Enduro Challenge. Pag alas 7, igwa po ki Chess Tournament dyan sa Gymnasium. And pagkabanggi po sa Domingo, igwa po ki mutya ng Coron Coronation Night. Sa Domingo. Domingo. Dyan yan sa Municipal Terrace, dyan po sa atubangan mismo yan kang munisipyo kang Tiwi, Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay. Sige, so hanggang Domingo sa namo na. So sa Lunes, basahon tanan naman sa nini. Tanganing aramta kung anan mga aktibidades, baka maisipan tabagatabi mamlis manlapas kapos abalon na magpasyar dyan sa Banwaan Kantiwi, aramta kung anan mga aktibidades. Di ang pagdumanta, aramta kung saan kita maduman. Tadakol hanggang sarong bulan ini. Bulan kang Agosto, pano po ki mga aktibidades ang LGU TV. Matindi. So ibang mga LGU sarong simana sa nata mapagalbaga. Apuira kan mapagal, magastos. Ang Banwaan Kantiwi, sarong bulan ang aktibidades kan sa indang Coron Festival. Talagang maurag. Tabala sabi nga ni kang DOT na posibleng lagan man dyan ki tourist rest area ang Banwaan Kantiwi sa Tabaco, duman ilalag sa Hiraya Manawari dyan sa San Vicente. So tourist rest area kang Department of Tourism. Halimbawa, kung magbakasyon si Madam Maylin digi sa Tabaco, magpuro pa siya sa mga tourist spot, igwa siya ki mapaingaloan. Makapaingalo, duman ka magpuro paingalo muna sa tourist rest area. Pwede ka duman charge kan mga gadget mo. Pwede ka duman gamit kang sa indang libreng wifi. Igwa pa ki podkeni ki libreng paggamit king comfort room. Tapos may mababakal ka pa ki mga pasalubong. So malimbawa, so ngaya turista hali sa ibang lugar, o di siyempre pag nagdyan ka sa Tabaco, anan mababakal mo dyan? Saro dyan sa mga pigbabakal sa Tabaco, pili, dulsing pili. Tapos siyempre sa mga tabak, kutsilyo, yaon dyan. So arog ka yan. Kaya sa mga turista, siguro mga pirang bulan o kaya ma-realizer iyan after 5 months. So tayo tutugdok pa sana. Siguro mga January, igwa na tabian dyan sa syudad kang Tabaco. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Buso-buson tanay ni tatad makurop concert mo na kita. Ano tabi Ma'am Liz, ma-concert kita? Ha? Mag-iriba kita nara Sir Charlie. Yo tabi. Si Sir Charlie ang satuyang tour guide. Matukad kita sa bulod. No. Matukad kita madamailing sa bulod. Tapos, ang gigibuon taman sa naduman, marulumbod man sa nakita. Iyo. Magayon kaya, naso, maglumbod ka, magpagal ka muna, magtukad ka muna. Bako so, ngayon malumbod ka, mabakal ka dyan sa sao. Daing thrill yan. Magayon, so, medyo nagtutukad-tukad man, tapos ihinang-hinang ka. Tapos masakat si Sir Charlie ki lumbod. Saka tabubuhangon duman kita makaon ki lumbod. Yan ang maurag. Bako sulumbod na tigbabakal sa saod. Bako, si Sir Charlie ang satuyang apod kini ang satuyang tour guide paguli ni Madam Maylin, makabakasyon lamang. Okay, sige. Surunod-sunod sa mga aksidente sa Trinidad. Dakol so mga nagka-aksidente sa mga release. So biyahe po haling Naga pasiring sa Legazpi. Kaya nababahala na mga tugang ang satuyang vice gobernador na si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao. Sabi mga tugang na alarming na ang mga insidente po. Na nangyayari po sa mga railways ng tren. Kaya hagad niya databi na makahuron ang Committee on Transportation asin ang Philippine National Railways o kaya PNR sa sanggunian panlalawigan para matugunan po matawan ki action ini pong surunod-sunod baga na mga insidente may kinaaraman po sa release kan tren. Diyan sa pig-agihan kang nakaaging aldaw, diyan sa Daraga kan surong aldaw naman may naputol na bitis nako. Pero ang pinaka-importante hundigdi pagiramdam po ni Vice Governor Ate Glenda na dapat maging alerto man kita. Maging alerto po ang publiko sa presensya po kang tren na pwede po pwede po na dapat kita sumag-adjust kasi saro duman sa rason suban bagan na nabangga kang tren dayda nadangog subusina kang tren ta aircon baga suban o sirado day nadangog subusina kang tren. Dahil po right of way po yan na railroad kan mga tren. Sa indang yan na agihan pero kaipuhan taman giraray po na maging alerto po kita. Kaya baga, elingan nindo sa tren, maski day kinag-aging tren, pag mabalyo ka sa release, igwa kitang pig-apod na, so, stop, look, and listen. Naramdaman ko lamang so, apod ka ni so, pelikula ni Fernando Po Jr. Binanata ni Dincio Padilla. Matindi nga ya buso sa imong English. Mas maurag nga ya sa English mo kay Joseph Estrada. Binanatan na stop, look, and listen. Yugod mo yan. Ano nga yan? May maging tren. Mga pipe ni Panduk ka to, adi. Maski day mo aram o kaya day ki maaging tren, pag may maagi ka, mabalyo ka sa release kan tren, is open na yan. Is open na yan. Taagihan talaga ang kan tren. Kaya, minsan sa iba, kampantihon, taday man niya maagi ki tren. May oras baga nga yan. Pag agi ito pala na diliso biyahe kan tren, taman-tama, buminalyo ka man, bakong narimati ka. Yan ang problema. So, dapat magururon man ang God. Ano ang mga posibleng solusyon?
mapundo na ini, grabe, halos puon kang nagbiyahe na sa tren haling Naga to Legazpi, siguro nagkakapira na po sa nagkagaradan. Nagkapira na po sa mga insidente mga umay kinaaraman po sa biyahe kang tren o dyan sa release. O kaya dakol na tabi ki mga insidente. O kaya baka tabi sa mga masunod na sesyon kang panlalawigan, magkaoro na tanganing matawan ininin aksyon. Inisurunod-sunod tabi na mga insidente, may kinaaraman po sa biyahe kang tren, hali po dyan sa Naga, sundo po sa syudad kang Legazpi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Adi, alas 8 na tabi mga tugang, alas 8 na tulos. Taod-taod, pasingit-singitan na sininin maray na bareta duman sa mga government employee. Garigwa kumuki increase naman sa sendong sweldo pero patingi-tingi. Bako so one time, big time. Apat na tabi. Puon ngunya na taon 2024, 2025, 2026 hanggang 2027. Chap-chap. So increase kan sa indong mga sweldo. Naunambitan da ini duman sa ginibong State of the Nation address kan sa tuyang presidente, sigon mga tugang sa Department of Budget and Management. Sa press briefing ninda kasudma. Magurulayan tayan sa pagbabalik po kang programa. Samantala, mga tugang, sarabay po muna tabi kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya na
nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimoksaya sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manimoksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy, balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:07 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan asin ang programa inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki-dorm, boarding house, o MBY Dormitory na tabi ka mo, safe na safe po ka mo dyan. Yan. Sharing man ang programa nga ni daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursik ang syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo,
si ABC President Cap Art Abila kang malinawal ba? Yo. Yan po mga tugang ang mga katuwang ta sa programa. Siyempre mga tugang, ako mapugirari ang sa indong lingkod. Manimok Seya po, si Mr. Hulbutana tabi ini. Kunyang pungal daw kita nin Biyernes, first Friday of the month. Pitsados na kita kang bulan na Agosto, taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan, alas 9, kanya na Friday. Kaya papigala tatabi si Rabier. Nanta na ang konsyerto! Serbisyo, asin reparo, kalmahan si Manimok Seya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Rawan makulog-kulog ang alunan ko. Ano tabi, Ma'am Liz? Padagos tapay ni Uday na. Kung day man sana di pundon ta na. Yo, ani padagos tapaw day na. Shh. Day na. Day na. Day na. Ano tabi ipadagos taw day? Ano papadaan? Apoton ko muna kamuta kung abo man siya nanindo di bye na. Bahala ka ngaya. Bahala ka na ngaya. Iling mo na yan. Bahala na, sige. Empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together. And all my love, holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams take me there, where the skies are blue, see you once again, my love, overseas from coast to coast, to find a place I never most, where the fields of green, to see you once again, my love. Karabata na. I try to read, I go to work, I'm lying with my friends, but they can't stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And all my love, holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, and I hope my dreams will take, where the skies are blue, to see you once again, my love, overseas from coast to coast, to find a place I never most, when the fields of green, to see you once again, to hold you in my arms, to promise me my love, to tell you from the heart all the thinking on. Narabatan sana. Magka-copyright na naman kita getting. Reaching for the love that seems so far. So I said a little prayer,
and my hope will take me there. Where the skies are blue, see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find a place I love her most. When the fields of green, that see you once again. So I'll live to pray, dreams will take me there. Where the skies are blue, see you once again. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most. There the fields of green, to see you once again, my love. Amen. Yogon mong pahit yan. Ay, nako. Ano tabi papadaan? Gari ko lang kay pansit ba to? Gari nga ko lang kay pansit ba to sa pahit mo? Magka-copyright kita kini. Bala na. Yo. Ang importante mo, ugmasa na kita. Alas 8:14 tabi mga tugang mga kabayan. So, diretso kita tabi digdi sa satuyang konsyerto. Inutan ta sa konsyerto dyan. Yeah, dyan sa tiwi. Inutan ta na. Para sa imin ipapadaan. Rabaton ta na naman sana. I remember all my life raining down as cold as ice, shadows on a man, a face to a window, crying in the night goes into more than just another day. Happy people pass my way, looking in their eyes I see a memory. I never realized how happy you made me on Monday. Well, you came without taking, but I sent you away on Monday. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Monday. Kaya may bagot daglang ka ay kasa. I'm standing on the edge of time. I walk away, then love was mine. Caught us in the world, uphill and climbing. The tears are in your eyes, and nothing is winning on Monday. Well, you came and you gave without taking, and I sent you away on Monday. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Monday. Isa lang tana, si Javier. Yesterday's dream, a face in the morning, crying in the breeze. The pain is calling on Monday. Well, you came and gave without taking, but I sent you away, oh Monday. Will you kiss me and stop me from shaking? And I need you today, oh Monday. When you gave without taking, but I send you away, oh Monday. You kiss me and stop me from shaking, and I need you. No. Pangyari na.
Pangya. Parang nga ni kani. Ano daw kung igwaki pigurampangan kita di gito pi? Ay, hindi. Dapat nga may balon kang Miguelito dyan. Iyo. Baysa na. Alas 8:18 na. Para ini sa Indo. Iyo. Python tining para kay si Rabier. Yun eh. Para kay si Rabier. Woman, I will love you always. And I promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me. And I love you more than words can say. You'll be the only one that love for always, forever to cherish. I want to close to me and hold you endlessly. And feel you, girl, in my arms always. Para kay si Rabier. You, yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to be happy in my life. I want you always by my side. Now and always, whisper these words to me, that we will always be together, just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life through. Every moment's loving you. Always. Yahoo! Emily Culipano, Borromeo. Good morning, Tabi. Oh, I want to give you all my life
everything that I am. Always. Yan. Para tabi yan sa Indo. Yogon mo. Remate. Maray kinigigwang na rampangan man nagadigitabi si Rabier. Naglalanit ang halunan ko. Balon tan mga araw kinit. Tanganing pag naimbitaran man kita mag-gurugest sa mga festival, di tataw man kita magkurokanta. Maski day sa tono. Yo. Sige ta. Balon ta naman ini. Alas 8:24, diretso tabi kita sa satuyang konsyerto. Para hindi kay papadan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Madam Nilia Marcaida, good morning tabi. Kaya ngayoy laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Pa-shoutout na tabi kay May Diaz. Nagdadangog kang kanta mo. Sige. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Iwa. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Sabihin mo na yan. Kay Ma'am Aida Ixia, good morning Tabi. Alas 8:28 na, mga tugang, mga kabayan. Ano diretso ta pa ini? Papadaan. Diretso ta pa ini, uday na. Bayan na, tama na. Bata so konsyerto. May konsyerto at yan sa TV. Igwa, may konsyerto at yan sa TV. Ininutan ta na. Ano ni papadan ni padiretso ta pa? Napoda daw si Ma'am May Diaz kung ipadiretso ta pa ini. Pa-shoutout ta Tabi. Magayon na pagkaaga kang arog kaining igwang nagaharana. Iyo Venus sa Tibar. Masiram sana. Iyo, sige. Ranahon ta daw ini. Ano ipadagos ta pa ini? Apoton ko kamuk ipadagos pa ini. Uday na ta. Mauli na ako. Sabi ni Papa Dan, diretso. Ano Tabi Ma'am Venus? Padiretso ta pa ini? Ma'am Aida Ixia, padiretso ta pa ini. Kung dahil naman sana, makauyam ka na ngaya. Ay, say mo, maguli na. Pag suminabi si Ma'am Venus na diretso, padiretso ta. Pag dahil si Ma'am Venus nagsabing diretso, di pundon ta na. Ma'am Venus. Ipadagos Tabi, tabitin pa kami. Sige. Mga hugot. Sabi ni Ma'am Jo na dadiretso. Iyo si Ma'am Cathy di diretso da. Para sa imo ni Tabi Ma'am Cathy di. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Diretso. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ng iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikman muli ang halik mo, naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. Pa-shoutout po sa mga taga-Alcoba. At aaminin ko, hanggang ngayon ika'y iniibig. Makaturog na si Ma'am Venus. Inihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan na. Paminsan-minsan tinititigan
larawan mo. Unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisa. Kahit ngayon mayroon ka ng iba, kahit sinasabing mahal mo siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagpapalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan lang. Yogan mo yan. Hiling mo na yan. Bakon tabi mambenos rimati. Sige. Ala to na. Sige, dedicated na kay Mambenos. Nais ko. Hay niya. Bahala na. Napunta daw. Alas 8:36 na tabi mga tugang. Ala to na ha, ta napunta. Diretso kita sa satuyang konsyerto. Sa diritang konsyerto ini. Sa dirita ining konsyerto, libre ni. Inisupig apod na konsyerto por ikos. Por ikos na. Hindi. Ano diretso tabi ni Ma'am Juna? Ma'am Juna, diretso tabi ni. Sabi ni Ma'am Aida Ixia, nais ko. Sige. Ay, doon tayo ni. Padagos tayo ni. Sige. Dedicated kay Ma'am Benos sa Tibar. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Yugon mo. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Yugon mo yan. Nais ko'y muling
mahag ka na, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Ayos mga hugot ni Ma'am Aida. Ano tabi Ma'am Katidi? Pwede na ini. Praktisong ko do ining maray. Agari maray. Praktisong ko do ining maray. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Aminado pala. Sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nagadana pa lang. Nais ko'y muling mahagkanat, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muling magbalik sa piling mo, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Yoo! Ayun pala nito. Sige. Ayun pala nito. Magayon. Sige. Ayaw pala nito, praktisong ko dito kimaray. Mahintra ko sa pagkani. Mahintra ko sa mga amateur singing contest. Welcome tabi Ma'am Aida Exia. Sige, besa na. 42 minutos tabi. May pipa kanta digi sa kuya. Ini bala na ha. Yo. Bala na ha. Maparam na kita. Kulog ng halunan ko. Bala na tabi Bala na. Sige.
Balon na. Sa tuwing makikita kong magkasama na tayo, naiinis ako, nasisira ang araw ko. At di ko alam kung bakit nagkakaganito. Sadyang nasasaktan kahit di na naman tayo. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita kong magkatabi kayo. Di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya? Bakit di na lang ako? Eling mo na ni Papa na. Fight! Morning tabi, Ma'am Edna. Sana'y mapansin ang aking nadarama sa'yo. Turduno. Pagilin ako, sana'y mamatay na lang kayo. At hindi. At di ko alam bakit ka nagkakaganto. Sadyang nasasaktan kahit di naman tayo. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Kahit di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagsisilosa siya. Bakit ba siya nakaganito ako? Ay, nainig mo na. Nakakonsilo sa daw kang kantang ini. Nahiling mo na yan. Ay, Diyos ko, nasana. Nakakonsiloan ako kang... Jesus ko. Nagkalat kita naman. Yagoyogon mo yan. Ano ito, silos? Ay na. Sige, maparam na kita. Maparam na kita. When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding ring when I'm gone? When I'm gone, will you take out all the photographs? Maybe spend a moment in the past when I'm gone. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart and your life? Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new. Just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both just our fantasies, love will bring me back to me.
Last song na tabi ni. Aparam na kita. When I'm gone, will you think about you constantly? 'Cause you're locked inside my memory when I'm on. And I know that the setting need the time apart, but you keeps falling on my heart, falling strong. When you miss me and the night, when your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams and your heart and your life. Sometimes I wanna run to you like lovers do when love is new, just for a moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the dreams will stay. And someday, after we both just our fantasies, love will bring me back to me. Mga tugang, diyan tanaman po muna para mintras na tatapuson ang satuyang programa. Kanya pong aldaw kita ng Biyernes, Friday! First Friday po ngunyan, August 2, 2024. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Siyempre mga tugang ang satuya mga katuwang sa programa yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Aylin. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao. City Councilor Riner Burse. Si Cons Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abela. Ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Sa saindo po gabos mga tugang mga kabayan, paki-share na lang kan sa tuyang programa no para mahiling man po kang iba. Happy weekend po sa gabos, iringa tabi kita, darangugan kita, irilingan naman kita sa Lunes. Di po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Maram na po muna kita, iringat kita. Adios amigos! Domo arigato. Ingat, bye-bye! Still holding you, and even when I'm far away, the dreams will stay, and someday, after we both just our fantasies, love will bring me back to me. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban,
Huli ka ini, naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World